Hudaybiyah, Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu diperintahkan oleh Nabi SAW untuk padamkan nama Muhammadur Rasulullah. Janjian kan mesti ada dua pihak kan. Jadi pihak bahagian Nabi SAW tu dia tulis Muhammadur Rasulullah. Jadi orang kafir kata tak nak apa ni Muhammad Rasulullah. Kalau kami dah percaya yang Muhammad ni Rasulullah, tak perlulah kami nak lawan kan. Tapi kami tak percaya, jadi sebab itulah kami lawan. Jadi padam, tulis Muhammad bin Abdullah. Jadi Nabi SAW kata padam, wahai Sayyidina Ali padam. Tapi Sayyidina Ali tak nak padam. Sebab apa? Sebab sayangnya dengan Nabi SAW. Sayang, cinta pada Nabi SAW. Tak nak padam. Lalu Nabi SAW sendiri yang padam. Nabi kata, tunjuk mana dia perkataan Rasulullah SAW. Sebab Nabi kan ummi ya, ummi. Jadi bila dia tunjuk, barulah Nabi SAW padam sendiri dengan tangan baginda SAW yang mulia. Persoalan ummi atau tidak Nabi SAW ni pun ada dibahaskan juga. Kita biasa dengar Nabi SAW ni ummi kan. Tapi ada sebahagian ulama mengatakan bahawa Nabi SAW ummi ni maksudnya tidak pandai membaca dan menulis. Setengah ulama kata tak. Setengah ulama kata antaranya guru kami Syekh Yusri. Syekh Yusri antara ulama hadis di Mesir. Beliau kata sebenarnya tak. Sebenarnya ummi ni sifat ummi bukan ummi ibu kan, ummi ummi, sifat Nabi ummi tu hanya sifat yang sementara saja. Bila mana bila dah lama-lama, maka Nabi Allah SWT telah ajarkan penulisan pembacaan dan penulisan. Jadi ulama ni kata bagaimana mungkin Nabi SAW ummi, sedangkan ummi ini adalah sifat nafs, sifat kekurangan, dan Nabi tidak sama sekali tidak akan ada sifat kekurangan. Ini hujah mereka lah. Tapi ulama yang jumhur, yang kebanyakan ulama mereka kata tak, Nabi SAW memang ummi, memang tidak boleh membaca dan menulis. Tetapi ini bukanlah satu kekurangan, tapi ini adalah satu kelebihan. Macam mana yang dikatakan kelebihan? Sebab apa? Selalunya orang yang tidak baca, tidak menulis ni, selalunya dia bahasa lembutnya bodoh lah. Tapi dalam keadaan Nabi SAW tak pandai baca dan menulis, Allah SWT telah ajarkan bagi dia macam-macam. Telah mengajarkan bagi dia SAW segala ilmu yang hari ini kita telah warisi, Quran, Sunnah, hadis-hadis Nabi, sirah Nabi SAW. Jadi dua perkara ni kita kena pupukkan dalam diri kita. Bagaimana kita mencintai Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Jadi macam mana kita nak faham Al-Quran dan Sunnah ni? Kita kena belajar lah. Belajar. Jangan kita faham sendiri. Kalau tidak nanti jadi macam Wahabi. Masuk lagi buat Wahabi. Wahabi ni mereka memahami sendiri, faham sendiri. Kita memahami Al-Quran dan Sunnah mengikut landasan ulama. Mereka kata macam mana kamu ikut mazhab Syafi'i, Maliki, Hanbali, semua ni? Ini semua mana dalil? Mereka semua ikut pandangan mereka. Mereka kata pandangan aku betul, pandangan orang yang betul kan? Mereka kata kalau dah hadis sahih kamu kena ikut. Kalau mereka cakap itu macam nak jawab? Jawapannya senang je kan? Memanglah mereka ni tak semestinya pendapat mereka ni betul. Tetapi bila kita baca sirah mereka, kehidupan mereka ni telah mempelajari Al-Quran dan Sunnah dengan masa yang lama, bertahun-tahun. Jadi nak dibandingkan mereka dengan kamu yang mengaku sebagai pengikut Quran dan Sunnah, mana di antara kamu dua ni, mana yang lebih kurang dia punya kesalahannya? Kita tak kata imam-imam mazhab Syafi'i semua betul. Tapi di antara kita dengan mereka, kebarangkalian untuk melakukan kesalahan tu lebih banyak pada kita. Jadi apa salahnya kita ikut mereka? Macam tu. Itu jawapannya. Dan satu lagi, kita kena faham. Kita kena faham bahawa fiqh ni, ilmu fiqh ni, dia ada dia punya stage. Kalau stage pertama kita belajar matan ni kita belajar apa rukun sembahyang, apa rukun wuduk, apa. Stage kedua kita belajar pecahan dia. Contoh dalam stage pertama kita belajar hukum air ada 4. Air mutlak, air mustamal, air mutanajis, air musyammas. Itu saja. Kemudian kita pindah bab lain. Bab air, bab berjana, al-aniyah, kitab berjana. Berjana macam mana aniyah boleh tak mas berak, macam mana kalau lebih daripada dia ada punya perbahasan dia. Tapi bila kita masuk stage kedua,
Yang air tadi tu akan dibahaskan secara detail. Musyamas ada 12, ada 9 syarat. 9 syarat untuk kita katakan air musyamas tu makruh, ada 9 syarat. Itu kita pun tak nak dengar kan, sebab itu stage kedua. Stage ketiga baru kita belajar dalil. Baru kita belajar dalil. Jadi kalau kita belajar fiqh Syafi'i, budak orang kata apa kamu belajar fiqh Syafi'i tak ada dalil. Ikut kami ni, kami ada Quran Sunnah, kami ikut dalil. Itu salah. Salah. Sebab apa salah? Sebabnya dalil ini diketahui oleh ulama-ulama yang betul-betul mengkhususkan diri untuk belajar fiqh. Ulama-ulama yang betul-betul mengkhususkan diri untuk belajar fiqh, mereka akan sampai tahap mereka mengetahui dalil. Adapun kita orang awam, kita ada kerjaya, kita ada anak bini semua, nak ke sana ke sini, kita ada masa. Jadi sebab itulah ulama mereka bagi kita satu ringkasan pada fiqh. Takkan nak belajar hukum minum air ni, terpaksa baca Sahih Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Ibn Majah, Muwatta, Sunan Imam Baihaqi semua semata-mata untuk tentukan hukum air ni. Jadi ulama mereka buat satu hukum saja. Air ni kalau tak ada bau, tak ada rasa pelik semua, kita anggap dia halal, dia suci. Suci. Dalil kena tanya golongan yang spesialis dalam fiqh. Tapi pokoknya ni mereka kata apa ni ikut fiqh Syafi'i ni, tak ada dalil. Bukan tak ada dalil ada, tapi diketahui oleh ulama. Sebab apa? Sebab ulama yang menguasai cara untuk mengistinbat hukum. Jadi itulah daripada saya. Sekadar untuk kita memenuhi kita punya inilah masa kita kan. Sambil kita duduk kita dengar sikit. Semoga Allah SWT beri kita kefahaman agama, dan juga kita minta kepada Allah supaya Allah SWT jauhkan kita daripada fahaman-fahaman yang salah, fahaman-fahaman yang bertentangan dengan ajaran Islam, Syiah, Wahabi, sekularisme, liberalisme, banyaklah segala mengapa dulu. Kita kena minta dengan Allah supaya, sebab apa kita risau. Nabi Nuh AS sekalipun, walaupun beliau adalah seorang Nabi, bahkan di kalangan ulul azmi saja, ulul azmi, tapi anaknya tidak beriman dengan Allah SWT. Jadi kita risau kita punya benih-benih kita. Walaupun saya tak kahwin lagi lah, tapi kita boleh cerita juga lah untuk kita penuh-penuh bersama. Kita kena risau, takut nanti anak-anak isteri kita, anak cucu cicit kita terpesong daripada ajaran agama. Kita kena minta dengan Allah supaya Allah selamatkan kita punya zuriat kita. Bayangkan Nabi Nuh AS macam mana kan dia punya hubungan dia dengan Allah, tapi dalam keadaan itu pun anaknya ingkar kepada Allah SWT. Allah menafikan hubungan antara Nabi Nuh dengan anaknya. Allah kata innahu laisa min ahli, sesungguhnya dia bukan daripada keluarga kamu. Padahal dari kecil sampai besar memang itulah anaknya yang dikasihkan. Masa kecil itu itulah anak yang keluar dari rahim ibunya, itulah anak yang dibagi susu, dibagi makan setiap hari. Tapi kerana ingkar kepada Allah, Allah menafikan hubungan dia dengan hubungan talian darah dengan Nabi Nuh AS. Innahu laisa min ahli, innahu amalun ghairu salih. Allah kata dia bukan daripada keluarga kamu. Tuan-tuan bayangkanlah, tuan-tuan ada anak kan, yang tuan-tuan besarkan daripada sejak lahir lagi. Tiba-tiba satu hakim mahkamah syariah kata dia bukan anak kamu. Macam mana keadaan? Sedih tak sedih? Jadi bayangkan Nabi Nuh AS macam mana. Bila mana Allah kata innahu laisa min ahli, bukan daripada anak kamu. Jadi itu anak Nabi yang tak taat kepada Allah SWT. Allah kata dia bukan anak kamu. Jadi bagaimana anak kita kalau anak kita tak amal perintah Allah? Boleh kalau kalau saya cakap mungkin keras lah, tapi tuah kita faham sendiri kan. Jadi kita kena risau, minta Allah doa sungguh-sungguh supaya Allah Ta'ala pelihara kita dan pelihara seluruh umat Nabi SAW, supaya kita tetap dalam keimanan dan ketakwaan kepada Allah SWT. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah. Sallallahu tabaraka wa ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.